Wyt ti erioed wedi bod i'r Steddfod Genedlaethol a wyndro pam bod rhai pobl yn cerdded rownd yn gwisgo robes lliwgar? Please don't tell anyone, ond ro'n i'n arfer galw nhw yn ceremonial dishcloths, sy'n amharchus a deud y gwir, dydy dishcloths ddim fel arfer yn cario cleddyf. Mae robes yma, neu'r gwisgoedd, yn perthyn i aelodau Gorsedd Cymru ac yn adnabod pobl am eu cyfraniad i Gymru, i'r iaith Gymraeg ac i fywyd cyhoeddus. A mae'r lliwiau yn dangos maes y cyfraniad, gwisg las i feirdd ac awduron, y wisg werdd i'r celfyddydau, cerddoriaeth a meysydd eraill, a'r gwisg wen i'r derwyddon. Mi gafodd yr orsedd ei chreu gan Iolo Morgannwg ym 1792 yn fardd yn ysgol Haig yn Saer Mae'n ac yn ddyn oedd yn weithiau trin tystiolaeth hanesyddol fel tasg ysgrifennu creadigol. Roedd o eisiau atgyfodi be oedd o'n credu oedd traddodiadau barddol, heb anghofio am y robes, y cleddyfau a'r cylch cerrig. Felly, bod y seremoni'n edrych yn filoedd o flynyddoedd oed, mae'n iau'n ar Unol Daleithiau, ond rhaid i draddodiadau ddechrau rwle, dydyn. Yn ystod y seremoni bydd yr archdderwydd yn codi'r cleddyf ac yn gofyn deir gwaith, a oes heddwch, lle bydd pawb yn ymateb, heddwch. Wedyn, mi geith y cleddyf i roi yn ôl, achos does dim yn deud heddwch yn fwy na dorf enfawr yn gweiddi ar weapon. You know, the usual. Mae aelodau hefyd yn dewis enw barddol. Mi nes i ddewis Owen Llai achos mae cysylltiad i fy nhaid ac i leges i fy magu. Not because I have trouble living up to Owen Mawr, honest. I mean, I've got size 11 feet, come on. Ar ôl crafu gradd yn y Gymraeg, dwi technically yn gymwys i gael y wisg las ers 2011, ond roedd cael fy enwebu oherwydd bod rhywun arall yn credu bod fy ngwaith wedi cyfrannu at Gymru ac i'r iaith yn taro'n wahanol. Un o anrhydeddau mwyaf fy mywyd, ac mae gwyrdd yn siwtio fi'n well anyway. Ella bod y robes yn edrych bach yn unusual, ac ella bod y traddodiadau ddim cweit mor hen ac maen nhw'n ymddangos, ond mae'r anrhydedd yn rhywbeth go iawn. Dyma ni'n Gymru yn adnabod yn gyhoeddus y rhai sy'n sicrhau bod ein hiaith a'n diwylliant yn goroesi ac yn tyfu. Sy'n eitha dipyn o gyfrifoldeb am dishcloth ydy.